Komat ma lo do he. Live along first time ne live. Good evening, guys. Ase ta arjulong ma longle ho dei ho. One second ho dei ho, mo ase ta arjulongledet lahai, ase mic bang thondet lang ho dei ho. One second. Okay. Oh. Theklongle pinlang bon majok ta ho dei ho. Mo inut bang langbom te. Comment ajat te langpi ta chok ho dei ho. Ase arjulong ma longle ho, don marli atum. Ma chinine pinlang mati ho. Dei ho. Nang chini nang nak lote comment nangpi ta chok he. Voice bang ma vangve ho. Majok ta lang bang ave bo ho nephan ke. Nang chinine det le ho. Yo. Video upload le lapen online nang vangve. Karon ke la ho dei ho. Non lam ke lahai cholong chobom mat. Koson do? Comment ajat ta va ave bo ho. Mama lo nephan nang langbom ke, theklong ma theklongle ma di ho. Ingting o ma ante. Light adung an vangnei ma. Good evening. Comment kipi abang ave bo, video akimi van non ik. Video akimi ha, vanvek bo neli ke keso ong mat ekdom non lam ke upai avedet lo ho. Nesi arjulong pameme do, mate koson ho. Reply nangpitha. Keso me akehai nangli ke. Keso lok lo non lam ke jo la ho. La chobom mat si non ke asapso do me muchot lo ho dei. Oi. Anpar ke komatlo. Darjingso Inghipi. Darjingso Inghipi video akimi van non ik. Dhon Phangcho keso ma akehai nangli ke. Ahok lo, keso lok lo non lam ke upai avedet lo. Neli sitame nanglitum 100 like pulote di. Non masi like kevang he anta mo 100 like plengdet pulote penap ke video akimi ekdom. Ha, vanvek pulo. Morigaon boy, Bitu Ronghang. Bro, I am from Morigaon. Love you, Morigaon. So, thank you so much. Nephan nang pai tema. Hi, bro. Hello, hello. Love you dei. Live. Komat ma lo nephan nang theklong ke. Comment box along than pachini tha ho dei. Like ta ave bo ho. 13 monit nang langbom seta comment ke ave. Pamo pen lo neli vangpo pulo sitame asapso current ta ave, ajat ta ave pu amatsi. Hi bro, ne ho. Ne first time ho dei lason live kevang sitame chininedet lo. Kosonsi live ta damnei ma. Lapen neli pini live kevang ta asapso nanglitum aphan than pachini alam do chet pulo. Lasi mo pune puna first nanglitum pen asapso chingki chethandet lang he lapen ke mo kopi pulo neli video selamle lapen nanglitum pen ajat alam ta chingki chethan lang he dei. Komat masi nephan nang theklongbom comment box along nangpinu he. Mate video upload le ma 10 din back dolo bon seta lasi chininedet tahai mane atum ke. Karbi boy ne bro. To don marli atum hedi first nanglitum comment box along nangthan tha mane ne voice bang arjulong pame ma arjulong asesi avedet ma koson ho dei, ne first time lason live kevang. Lasi theklongledet ta ne methang phone ta ave, phone ke do he sitame hedi. Ha kaprek pune puna phone pondet lasi nanglitum nephan nangthan pachini no mane lam arjulong ma longle. Pi keso lo bhai. Pi keso lo. Oh, ne phu solok ti ko. Pi keso lo pu mati, kalilo. Aphu si solok lo. Komat lo ante Dhon Phangcho. Chipame serak non video kelang me son upload non. Oito mo pini hedi 100 like complete lo pulote ne pinap 2 o'clock along neli new video upload po. Kalite 100 pulote mo pinapdik ansi upload po pulo dei. Lapen neli video selamle non 41 monit nephan nangtheklong bombom sitame inut bak ta nephan nang comment box along nangthanthe, ne se arjulong ma arjulongle. Nangthan pachini tha he, ne ta arjulong ong mati. Lapen nanglitum comment do-ulo seta ne reply pibompo dei ho. Inut pen, Melchin Kramsa, pi keso lo bhai. Aphu keso dei ho. Aphu keso lo. Lapen Morigaon boy. An cholo ma nang ke korte. Cho-et lo, boiler ok pen. Boiler ok pen chotan lo pini ke. Ekdom pini ke first breakup puja the. First breakup mane neli description lo ke first breakup dopo he. Mane pini pen ke breakup. Keso pen breakup lo. Pini ke hens. To nanglitum arjulong lo. Arjulong bo lo. Arjulong bo lo. Don Phangcho arjulong ma. Kali ase bang arjulong pame ma. Ekdom nang fix nangthanthe non pare laso alam ke. Lapen bang asan delete puja de. De laso alam nangpupe lo lapen arjulong lo. Oh, arjulong lo. Thank you, thank you. Arjulong pame lo kortiko korte Lijangs TV. Oh, Lijangs TV neli nangliphan roast ta ipon he sitame nangli theklong chilo bon pini ke dei ho. Sorry lo. Ning oi ri dei roast pon ahut. Lapen Dengjirso Inghipi. Arjulong lo ik. Arjulong lo ma ni. Thank you. Arjulong pulote. Lapen nanglitum ta kosono an choma chochelang nangthan pachini tha dei ho. 50 jon. 50 amonit nephan nanglangbom seta like ke 16 vet boko. Nephan nangjinso si bon la-an okreng lo pen ta. Kevang ta. Keso lok pen kevang amonit aphan ke asap tu nangjinso tha ho dei ho. Like ta pinu 100 an ke pale tha. Pale pinap ke video akimi ta theklongpo mati lapen ne comment nangporhe lang dei ho nanglitum comment. Komat ma lo nephan nanglangbom hedi, comment box nangpibom mo neli nang reply po. Nanglitum comment ne ekdom fast fast nang reply po pibompo dei. Anpar ke mo aphi nangchethanpo. Mane neli kopi apotsi ne video upload un-e, mane selam un-e, lapen kopi akeso, kopi apotsi neli la-an adin ne video upload le. Anpar ke neli channel along asapso pone puna problem ta do-o dei. Mane ekdom non along ke, mo chethanpo dei, comment vang-o jo. Sarbamon Hanse. Ase arjulong lo. Haha. Ho, thank you, thank you. Hihi. Ase arjulong lo ma bro. Mister Fangwai, Fangwui. Hi bro. Kangki video ke ingnek loi lo. Keep it up. Thank you. Keep it up. Lapen LC brother. Nang rong konat lo ko. Neke Q&A video ta selam-et lo tiko bhai. Lake West Karbi Anglong pu ke dei hong neli ke. West Karbi Anglong Toradubi Ronglangbung pu ta lahai ke mo langdet lo dei. Ada sitame dei ako ne comment vang-olo lasi ne reply pibompo dei. LC bro nang rong lapen Anika Timungpi. Arjulong lo, arjulong lo mani. Timungpi pulote. Choklo, lake ni lo dei. Arjulong lo. Oh, arjulong lo pulote. Mo comment nang arjubom ta chok, neli nang reply bompo. Arjulong lo tiko. Oh, arjulong lo ma. भाई, आपका first video कौन सा था? मेरा first video. First video. मेरा first video तो delete हो गया। Oh, mo an, oh, mo बाद में बोलेंगा। Lapen arjulong lo sir. Sir ke nangpu ti na tiko, therak ong neta sir kali, nanglitum aphan nang class en-e neke. Ne online si kevang ho dei, online live si kevang. Lasi Dhoniram Teron, Dhoniram Teron. Arjulong lo nangsi. Oh, arjulong lo pulote, an cholo ma nangli ke ante. Lapen Justin Rongphar, arjulong lo tiko bhai nangsi ta. Oh, thank you ante. Thulong lo. Arjulong pame ti, arjulong lo tiko, oh, Harbamon Ingti, Michael Kramsa, arjulong lo me tika, me tiko bhai nangsi. Oh, 100 like pale tha dei nanglitum anpar ke pinap ekdom 2 baji alam akimi video ekdom entertainment nanglitum theklong vekpo dei ho. Lapen langdet, langbom hai. Lapen Birsing Rongpi, hello bro, hi. Hi dei ho. Karbi Alex Gaming. Karbi Alex Gaming. Nangse ke arjulong pakka. Arjulonglo ti ake hai damsai lo. Damsai, damsai. Arjulong daklo ti. Upelo bonte dojoi bonte. LC brother, clear ti bro nangse. Okay. Next video release non bhai. Next video ke tomorrow 2 baji lom ho dei. Neke Karbi Anglong pen. Neta Karbi Anglong pen sita neli ke West Karbi Anglong, nangli ke kona. East ma, West ma, North East ma, nangthan pachinilo dei, chololo sir, like kevang apot video selam lelo ma. Selampo, mo selam-etlo sita sub edit lahai tanglaplo dei, mo 100 like le detlo te dei, pini laso live along neli penap 2 baji lom neli video publish po sitame. Alang dei ako neke cho-etlo ko Popai. Popai, wow. Neke cho-etlo ok pen. Kopi ok lo, Popai. Reply tha dei. Protima Kongkatpi. Oh ni. Hi bro. Hello ni. Hello, hello. Lapen LC brother neke pi-etlo like. Thank you. Dei ho. Nangjinso piklo ongsar nangphan. Aya, jinso tha tiko, aphu solok pensi pini si kemelang jo dovai ta nidung si dolang. Ma, chul junlang mante asapso. Choklo mo, ekdom light bang hedi, light bang khatam det aphi ni ekbar nangjun trukpo, anpar ke medetpo pini dei. To anpar ke komat ma lo ho. To 100 like pale tha ho, 46 amonit si langbom sita 45. Oh, to 46, 46 borabor non ke to. Laso live bang asapso share det tha he. Nanglitum nangjinso-o pulote. Kali nangjinso-ong pulote hedi. Ne fan use bom mati jo. Fan ase the-o ma lata nang thitha dei. Anika Timungpi like pi-etlo dei. Thank you. Timungpi, Dhon Phangcho, neke Karbi Anglong pen o methan a-ok ketun. Oh, Morigaon boy Bitu Ronghang. Methan ok ketun ti bro. Ai tema methan ok ke ne choche ti ho. Sita mane mana kecho atum do. BM boys ai. An cho-etlo tiko bro. Kopi han pen lonte. Divya Rongpipi, Divya Rongpipi polo anta. Pi polo anta. Bujijedetlo lake ni Rongpipi. Bro, please pen ne channel ta nang post pitha. O, post pipo tiko Karbi hijan pulote cherap cheroi ke dovek nai mati. Lasi neli ta Karbi hijan pulote jong hele roast, entertainment pen roasting pubom ta he, puja tha dei mane. Lam chinghon ke doveklo neli ke. Karbi hijan ke dei. Pi keso lo bro. Mo pi keso lo Protima Kongkatpi. Oh, neli ke aphu solok lapen ajat bemar ta dolo non lom ke corona akai amat ekdom punang nelo. Ajat ta keso ta dovek pu lake. No hospital damlote majok ta chinilo. Oh, lake. Oh, lata keso ta do, hala ta keso ta do, pupo mo ke corona pujan he. Lapen Mirlong ke boy Bitu Ronghang, methan a-ok ti ketun, oi pai. Paya memuchot lo ma nang. I asapso memuchot lo lasi pini live kevanglo dei ho. Lapen pi lam lo ho bro. O dolang mo chethanpo he dei. Karbi Assam boy new video kelangpo dei ho. Kali koli chonghong ding noi dei. Oi to. Ante Karbi Anglong bonta Nagaon si do. Kalang ma Dhon Phangcho. Sarkiri Terang, hi, nangli ko-an angdeng si charli bomlo. Mo next Q&A along neli, ne ko-an angdeng si, mane ko-an lo neli kacharli la ne nangthan pachinipo dei. Lapen don marli atum laso live bang nanglitum un pulote dei, la group pone pon along share det tha, neliphan theklongle pinbon monit atum non lom he. Lasi share det tha nanglitum un pulote, please pen nangchinghon chiroi pen he dei. To. Asapso share det tha, monit atum theklong nang mati nephan ta. To hajar sitame dei, ani Karbi Assam boy new video kelang dei koli, oh, lapen Dhon Phangcho Karbi Anglong bonta nang Nagaon si do, oh, Sarkiri Terang, hi, nangli ko-an angdeng. Lijangs TV, Thangthe Korte, chinghon nang roasting pondet seta neke kaita nang support lo korte lap. Oh, thank you so much. Support chinghon dovek pu. Lijang TV. Dei ho de. Pu pai kardom Karbi Anglong. Kardom Karbi Anglong. Dei ho. Lapen Dhoniram Teron. Dhoniram Teron abeng a video natsi longlo nang. Abeng abeng video he. Lake mo arnisi bak nangthan pachinipo mane ne video kosonsi kelong mane hedi la kosonsi selam bom lahai ta ekdom A B C D X Y Z nangthan pachinipo dei ho. Mo arnisi bak. Laso live along pini first lo mati neli. Laso live mane kevang he lasi nanglitum mo next live hedi neli 15 kalite 20K subscribe pale lote neli ako live vangthupo mati. La mo vangle lote neli nangthan pachinipo lahai. Arjulonglo ti bro. An cho-etlo ma ho. Cho-etlo ti. Boiler ok pen. La kopi ok, kopi han pen lo arju nangnelo. Anika Timungpi bong, bong si nangkehang chelongpo nephan ke. Bong si nangkehang chelongpo nephan ke. Ajat ta choklo, bong seta me, ni seta me. Ne. Rohit Karbi Studio, hi, hello. Rohon Hanse, an cho-etlo ma bro. Cho-etlo boiler ok pen. Rohit Karbi Studio, damsai, damsai, damsai. The Indian Boy, hi bro, hello, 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 kardom. Rohit Karbi Studio, an cho-etlo ma, cho-etlo. Rohon Hanse, nang arje prekdaklo akehai. Kopi pulo mati, kali ok lengno mati non lom lasi prekdaklo bon dei ho. To don marli atum nanglitum hedi laso live abang asapso share det tha he, nephan nangtheklongle pin bo, netum non lom ke thi-etlo pusi sting kok bon. Video upload dei ma. Dei ho. Hena share jilong ma nanglitum mo comment box along than pachini tha inut bak ho. Lapen laso live abang netum langle pin pin jo. Arjulonglo ti bro. Oh, arjulonglo ma. Nangphan nangchingki ingtung ong, ingtungduk ti. Ne dalo tiko, Dilip Singh Bey. To, Dilip Singh Bey nangphan nangchingki ingtungduk ti. To, chingki chethan nang he dei. Vanglo ke non live along. Dei. Long Teron mujelo ti bro. Mujelo ti mati. Nanglitum pen BM Boy. Hi, hello. Binong ti, choklo comment ke vang-o sitame netum thalang de Terang Vlogs ta ho. Boiler ok chore ri ko nang share pipot ti ko neke nang video lang ning ingsampik an ko. Thank you. Lapen boiler ok ke. Tha ok ta ador so-o mati lasi boiler ok choche te upai si avedetlo. To ajat sitame nanglitum hedi mane neli non nangchethan pamepo mane neli kopi apotsi videos upload un-e selam un-e mane hedi neli non keso hopta isi ta over detlo bon neli ekdom thur un-e ajat un-e jo non ta la ne dungsi do mo live abang indet aphi hedi neli la kopi adovai lo ne nangthan pachinipo lapen asapso dei ho. Ajat sitame don marli atum mane hedi neli thalang thalang comment vang-o bon neli nangthan pachinipo hedi. Nanglitum comment ta reply pipon bom nei mati kalite nanglitum ta ning oilakpo lasi. You so funny, bro. Karbi Alex Gaming. Funny o ma. Next video pina mo theklonglo te hedi 170 like. Aro non 30 like hode, non 30 like lote pinam 2 baji lom ke nanglitum ekdom entertainment, ekdom so fun entertainment roasting nanglitum theklongvekpo. 2 baji. I will promise. To nanglitum big fan akehai Kathar Sayari. Kathar Sayari big fan akehai tho. Big fan bro, big fan. Love you all time. You so funny, bro. Langtang Vines nang GF amen ke bro. La GF he. Thanang mo arnisi bak ke GF ta unboxing detpo neki. Unboxing kali ho, unboxing pu jat he. Unboxing pipo neli ta ne GF he. Sita non kali he. Non ke wrong number try bom. Dei ho anta. To ada sitame Terang lo bui la. Lapen, lapen, lapen. Video langmesen upload bom non korte ning nang memes a video long lote pran tan mesen tang ho korte. Lahai kalang ma. Babu Timung, Babu Timung. Arjulonglo. Babu Timung ko. Babu Timung arjulonglo. Arjulonglo ma ho. Timung pulote mehai ason bo ho. Komat mehai lo ne chinine ne, mehai ne ongsar ne chinine de ho. Babu Timung, oi jirpo, chetong nang ho. Chetong nang tiko Davidson, Davidson Pator chetong nang. Nat pen lo ante nangli ke. Non marli atum, non ako 75 like vet nang, non nanglitum asapso video kali tiko. Like bang, like bang hedi, share detha, lapen neli nanglitum aphan than pachini alam dopik setame hedi. Oh, jo comment vang, oh, neli comment ta nang reply po. Non ke memu chotlo ma bro. Asapso memu chotlo hedi. Asap mane non ke ekdom fresh fresh ajat he, theklonglo mati. Jo. Asame, non, oh bro, mesenlo kok. Mesenlo te mati. Free Fire pathu the ma bro. Free Fire he, Free Fire kali niki. Free Fire ta Free Fire lover he. Hala non ye PUBG lover ta PUBG lover lo neli ke. Mo ID nai pulo, ID bang nai pulote mentune nangpidetpo de. Description along he video. Babu Timung keso ke melo bo anta jirpo. Melo. Melo ti. Jirpo. Korte. Gamso 56, amen kardom. Kardom. Pi apotlo. Free Fire ke. Oh bhai, maro mujhe. Binong Ingti. Free Fire ke. Nangpupelo la-an ke. MAK Games ti. Lasonsi comment ta pidun oi. Arix Terang. Choklo ning dokde pulote tika. Ne kenang video do ti korte roasting pon thu tha. Ne kekan video do ti korte roasting pon thu tha. Oi to nang ponpo dei. Mo ning oi-e te choklo. Video kimi bonai non ko bro dei. Bonaipo Alon. Alon Timung Killing hoi Karbi. ID bro please. ID ke non ke pi thekthelo tiko mo penap video along nangpithupo. 80 like non ako 20 like nangpalitha lapen neli penap 2 baji along akimi video publish po dei. Non marli atum lapen laso live ta hedi asapso share detha. Nanglitum kona kona pen lo neli live along dobom he langbom. Neli pen chingkibom hedi la ta nang comment box along nangthan pachini tha ho. Kona kona pen lo neli chinine pinlang nanglitum aphan hedi kona kona pen lo mane West, East, mane North East, mane kona pen lo nephan nanglangbom hedi. Mo lapu hapu damlote nanglitum pen chetong nang he. Mo chetong tung ong nanglitum pen ta hedi. Lapen nang video langtungjinlo. Oh, next video tomorrow, 800. Love from Umrangso. Love from Umrangso. Love from Umrangso. Straight gamer. Straight gamer. Straight gamer. Straight gamer. Straight gamer. Wow, straight gamer. Love from Umrangso. Heart. Straight gamer nangli laso live share detha, nangli nephan nangchinghon o bon. To ini just joking, lapen don marli atum. Jo. Nanglitum kona kona pensi ne live langbom hedi la comment box along nangthan pachini tha ho don marli atum guys. From Maharashtra, Maharashtra, Maharashtra pen neli ke korte Bikram Teron. Ba Maharashtra. Ba Maharashtra ta Karbi amonit do ma? Karbi arong do ma? Chingki tung ong te. Ko-an apor lo nangli video ke upload po ke. Penap he mo 19 non 10 like palelo te hedi. Neli penap 2 baji ekdom entertainment roasting ekdom nanglitum theklong vekpo. Dei ha. 19 non la live abang hedi 59 amonit si lengbom nephan mane mo neli penap 2 baji along video ke publish po seta non asapso live abang share detha. Don marli atum. I am from Hamren. Hamren ne West nat puta hedi, ne Hamren ke damlongle pinlang lasi mo Hamren damlote chetong nang dei. From Sing Ronghang. Neta Hamren dam ingtung ong seta dam longle pin la. Lapen natlok, Khetor Baba ke ho nang dodunde ma. Khetor Baba he, Khetor Baba ke mo non ke ajo omat lata mek jang dam bon Khetor Baba ta. Lasi mo hang nangnelo la vanglote di mo disturb detpo. Non marli atum lasi Khetor Baba ke mo mek pajang nang mo arnisi bang pachetongpo nanglitum pen de. Kaziranga ti neli ke Mir Bepi kalang ma Kaziranga ti neke. Kaziranga ta dam longle pin nang ni neli mo Kaziranga damlote chetong nang ho de. Rohit Ingti Tarabasa pen ho. Tarabasa, oh, I love Tarabasa. Lapen neli Tarabasa ta dam longle pin lang. Dam longle pin lang lason adim he mane Diphu dam long thute halapu nate jui dam longle pin lang Samelangso pen neli ke. Oh, Samelangso, I love Samelangso. La Samelangso ala Jinu Vlogs video along neli Samelangso video lang pikpik ano de. Lapen Diphu pen de. Anika Timung ti Diphu pen. Oh, Diphu, I love Diphu. Diphu ke favorite adim lo mati ko. And good night, MLA pathu nang. Mobile Legend pathu lang. Oh, laso Mobile Legend he, neli laso Mobile Legend bang penap Rose ahut neli selam ponpo de, laso Arnika Timungpi nangli penap laso video chelang tha. Nale di non lom nini atum he di, mane Mobile Legend pathu o tovar along dam mat he di. Laso video bang penap nanglitum theklong te chinidunpo de. So, anyway, good night de ni, lapen Davidson Pator ni, neke Den Arong pen, Den Arong ko jirpo, Den Arong ko ma. Oh, Den Arong ko neli ta hadak jirpo do bon neli damlote chetong nang. Khetor Baba aphan lang tung ong, Karbi Special Channel. Poi tema non ke Khetor Baba kethur dote. O Khetor apo, mek jang elo bo nang, mek jang lo de, mo nangnelo de, don marli atum. Johanson Rongpi, hey bro, hi. Rix Terang, Diphu, love you Diphu. Karbi Special Channel, nang paklang tha. Non ke paklang thekthelo. Lai thurlote oboste avelo nang nelitum ke. Good night lo korte, kai ke ta dome thak me. Lejang TV. Good night, lapen nangli dam, laso live pen damde ako laso live bang share det tha. Lejang TV. Lo, love you. Lo, love you, lo, love you too. Love you too. Dei ho. Korte nang video kimi lang tung ulo. Chetong ding. Oh. Penap de, Karbi Binong, Karbi. Nang lo konat pen lo, nangli konat pen lo pu bon nephan. Nang nat pen lo korte, Tumpreng kali ma. Oh, Tumpreng, Tumpreng lo neli ke. Tumpreng setame ne asapso Tumpreng pen vang un-e pu jat he, tovar do-o mati Tumpreng along ta la, Tumpreng Taradubi Ronglangbung pu netum arong amen ke de. West Karbi Anglong Hamren lapen love you and support your many more video. Thank you. Langtong Vines YouTube channel lapen Riju Vlog. Parokhowa pen de, Parokhowa Riju Ronghang. Parokhowa pulote nanglitum chinidet tahai, neli Parokhowa dam-o ho de ho. Ne-ong ahem hapunat ta do. De, ne-ong ahem kalilo he seta, ne-ong binong he, nepei hapu pensi vanlo mati. Chitim ta do-o setame nanglitum aphan ta nangthan pachini ponbompo de. Oh, 100 like pale-et do. Seta mo penap 2 baji alom neli video publish po de don marli atum lapen neli ke video selam un-e, laso alam abang ke di neli keso ong mat non lom he di, mane ekdom jo non ta dolang setame he di. Non ta asap sap dolang he. Mo melote ekdom arnisi bak party kuri dam nang pu jat he. Mane konat nane la Hamren, Tarabasa, lapu hapu nat he. Lasi matha bomlo. Mane jo non ta. To ajale setame nanglitum pen asapso chingkilang lapen ne important alam ta mo dam, live kejut aphi nanglitum aphan nangthan pachinipo de. Lapen Arnika Timungpi. Arix Terang Babji, Arnika Timungpi, Arnika kali, Anika pu bang. Anika, oh, sorry ni, Anika, Arnika pubom neke. Anika, nangli konat pen lo ni, Anika? Vothatlangso pen, oh, Vothatlangso, love you. Johanson Rongpi, Vothatlangso pen tha dei lake. Okay, Vothatlangso pen pulote neli ta, Vothatlangso pulote neli hapunat dam longbom Vothatlangso pulote di, chedam long hapunat ke. Setame nangliphan theklongle chinine pinlang mon pini first tong he, Rustom Ingti, I am from Karbi Anglong. I am neta Karbi Anglong pen dei ho. Seta nangli arong amen kosonlo mo chethan tha he. Neli ke Punjab, Bithilangso pen ho. Wow, Punjab Bithilangso. Oh, love you bro ante. Diphu pen dei ho, Karbi Alex Gaming. Oi to bro. Volomkom Aji, Bokolia pen ti. Hi, bro. To, ajat setame non marlitum nanglitum an cholo ma? Nangthan pachini tha dei lapen neli ke pini first lason live kevang ho neli la-an lason chinine pinlang mane live kosonsi kevang bang pone pana lason hedi koson ne chinine pinlang seta neli video upload le 10 din bak dolo bon lasi neli mathalo mo asapso melote neli live vangpo nanglitum aphan asapso information lason nangpi pulo anpar neli thekthe det amat pini ekdom mo live kevang ta hedi. Oh my God. Alom so nanglitum dojoi tha dei. Guys, lapen wait, wait. Mo chetong thu det na dei alom so. Ne inviter on dam det nai lapen wait tha.